Wane wo Gaana boro hinne no ga a bay. Wane Gaana boro hinne no ga a bay. Sohõ ne wo ŋwaari no boro ka day wo wayna. Da ni di foyo taryaŋ wala ni ba ma te ni kambe foy. Nga nooya, albasaney go no, tafarnuwey go no, mate no i ga ne wane wo se? Kaka duro. Mate no i ga ne a se binde? Citta wala? To, cittey mo go no. Da tonko, da ni ga ba. Aha, ni ma fufu ni boŋ se, i ma foy, i ma daŋ ni se a ra foy, kaŋ ga naŋ a ma kaanu ga tonton. Aha, wane wo Gaana tallayzey no ga a bay. Et puis mo, Gaana mo manti gama kulu, faada borey wo, ay si bay hala i ga wane bay. Faada jarey ra go no kaŋ boro si wane wo duma si ba gumo. Aha, iri kaŋ ga ci kawye tallayzey. Wane iri no ga a bay. To, borey kaŋ si bay mo, Gaana day ne ya, ya wo day no da ni ka ŋwaari day yaŋ. Nin kaŋ di kaŋ haywey si te ni se foyo, ni ga ma foyo taryaŋ, wala ni ga ba ni ma tonton foy jinayey da hayey ga, ni ga hin ga fufu, danga ya-cine cine. Tonka go a ra, citta go a ra, ciiri go no. Hay kulu kaŋ day ni ga miila kaŋ ga foy kaanandi. Nangu yaŋ ba tamaati yaŋ kulu ni ga di, amma ne wo tamaati si no, amma nangu yaŋ ni ga di tamaati yaŋ go no, hay fo da hay fo yaŋ go no, da tuuri-ize baano fo kaŋ ni ga di i ga daŋ ga fufu. To, ne wo ba tuuri-izo din si no. Nangey fay. Ni di wala? Boro yaŋ mo ga daŋ a ra ciifi. Sohõ da boro fufu ya wo, ni ga ye ga koy ciifi daŋ a ra koyne. Da iri to ciifo daŋyaŋo do kulu araŋ ga di a, insha Allahu. To, ne wo ciifo ni ga ba ga daŋ ay se ay ma koy fufu ya. Pacho, Mami Simon ay. Mami way. Mami Simon, 10 cedi ya ba. To, araŋ di ciifo wala? Sohõ ciifo ne mo boro ga fufu no. A kulu go foyo ra. Araŋ go di wala? Sohõ nga mo boro ga fufu no, a kulu go foyo ra. Sohõ nga wo a te foy no ya. Ciifi hinanta no bo, kaŋ da boro na ŋwaari day, boro ga ne i ma daŋ ni se. Ni faham? Da boro na ŋwaari day, ciifi wane no boro ga ne i ma daŋ ni se, ni ma ŋwa ga ban ma ŋwa, wala mo ni ma nga no ŋwaaro ŋwa care banda. To, ne wo, boro kaŋ ga ba da a na tonkey wo fufu, a ga ye ga ciifo mo day ga fufu. Araŋ go ga di wala? A ga ciifo day ga fufu danga mate kaŋ araŋ go ga di wo. Ciifo no iri go ga fufu a ra ya. Araŋ di sohõ, mate no i ne, tonka bumbo no boro si di. Araŋ go di wala? To, sohõ da i na foyo daŋ, araŋ ga di a ga te gidibi fo. Araŋ go di. Da i na foyo daŋ, araŋ ga di a ga te gidibi fo. Danga mate kaŋ araŋ go di, araŋ go di wala? Sohõ araŋ di ne wo boro ka, i ma daŋ ni se ŋwaaro. Araŋ go di ŋwaari neerakwa wala? Sohõ ne wo, i ga foyo daŋ ni se, i ma daŋ ni se ŋwaaro kaŋ duma ni ga ba. Sokoro go no, hawru bi go no, afo go no kaŋ se i ga ne banku. To, iri wo sohõ sokora ban. Hawru biyo mo, ay si kaŋ a boŋ ya wo, nga se banko kaŋ i ga ci din no ay ga bay. Gaana borey ga bay haŋ kaŋ ti banku. Ba boro kaŋ goro Gaana bay haŋ kaŋ ga ci banku. Boro boobo kulu ga bay, boro boobo mo si bay haŋ kaŋ se i ga ne banku. Danga hawru alhaali fo no, i muru kolkati no i ga a te nd'a da hay fo da hay fo yaŋ. To, araŋ ga haw day ga di a. Pacho, 15. Pacho, 15 cedis. Araŋ go di wala? Sohõ i go foyey daŋ. Foyey daŋyaŋey nooya. Sohõ da i na foyey daŋ. Banko no i go daŋ ya. Where 15 cedis? Araŋ ma si koy ga ne ay ga ŋwa gumo fa, iri boro hinka ŋwa no ay go day din. I ma si day. To, ase, Mami Simon. Mami Baku. Way, i ma si day ham i ma ka. Wo de Mami tu, Mami menu. Pacho, nyama de no ese. Mami Baku, Mami towel. Mami towel. 5 cedi. Asan. Pacho, Mami nkwain. Pacho, Mami nkwain. Nkwain no mepɛ bi a, frafra ma me, ma me bebree. A ye 50. To, araŋ go ga di wala? A kulu marganta ne, ciifo neeya da ham, wane wo salbeti no i ga ne a se, wala ifo gunda kuna din. Araŋ go ga di wala? To, wa ka iri ma ŋwa. Araŋ ma di ay monduma. Araŋ di iri ye ga koy tonton hamo ga wala? Wane wo ciifi bambata din no. Yaadin ga. To, wa bismillah. Bismillahir rahmanir rahim. Ay ma araŋ cabe ay monduma wala? Ay looma daŋyaŋo. Boro kulu kaŋ si boŋ kubay. Amma Gaana borey wo ga boŋ kubay. Iri Gaana talla baafuna ya day neeya. Araŋ go ga di wala? Amma manti tallayze kulu no ga hin ga te ya fa. Wallahi, wane kala wangaarey zarmey. To, ngey borey wo, i ga ngey boŋ wi ga talla no, i si kay ga ŋwa ga boori. Ni ga salaŋ ifo, ay si gay go hawi nga no, nin kaŋ soŋay boro no. Ba sohõ manti ay no ni no ham da ŋwaari ni go ŋwa. To, araŋ di wala, iri na ŋwaaro kar fa. Wallahi, sohõ foyo ne, araŋ go di. Ba foyo bumbo da ham no. Manti araŋ go di. Hamo kay mana ban. Manti hamo no gusam ya. Araŋ go di, ba foyo bumbo da ham no. Wallahi. Kira kay wani nda foyo mo sera ko ni sala. Araŋ go di foyo. Foyo bumbo ham no. Ham fumba neeya. Ay hangasino ni ga si baara, ay m'ay kungu. Ba ay ham yaray ma ni ŋwa hina. Da haray go boro ga, boro ga follo day no. Hay kulu kaŋ boro di boro ga min, ni ga hin ga ŋwa no. Ay ga ze da Irkoy, da boro ni day mo, boro si hin ga ŋwa. To, za susubay kaŋ iri mana ŋwa, sohõ midi, Gaana heure ga midi no go ga koy kar ya. Nizer heure ga mo guuru 1 no go ga koy kar ya, iri ma hari cirka. Wallahi. Sohõ iri ka soobay ga hayey day gusam gusam. Ŋwaaro mongo. Amma alhamdulillahi, ŋwaaro wo kay i hina ga ŋwa. Hamey day no ni di wala? Lalle wane wo kay bay kaŋ ba ay ga bu no, ihinko wallahi ga i ŋwa. To, ne haray wane no ngey wo. Ay si ba ay ga hin ga. Amma wane wo kay, bay ga yeeri no ay ga i ŋwa. Ay si dira k'i naŋ, wala ay m'i daŋ leeda ra ga dira nd'a. Ay si dira k'i naŋ ngey wo kay. Imma ay m'i daŋ leeda ra ga dira nd'a, wala ay m'i ŋwa ga yeeri. Afo wo kay ga te. To, araŋ go di wala? Sohõ ay ŋwa ga ban ne a boŋ. Sohõ hayo kulu ham yaŋ no. Wallahi, wane yaŋ kulu basi yaŋ no, araŋ go di. Wallahi. Sohõ hayo se no Nizer borey wo, wallahi, kay koy Nizer, ay di Nizer borey din, i go ma kaani. Boro go ŋwa taalibiize go kay ni boŋ. Da ni mana hina ga ŋwa, ma sarga a ga. Ni go sufura, ni ŋwa ga kungu, ni ganda sufuray mo koyne. Ni na taalibiizo mo ŋwaayandi. To, ne sinda taalibiize. Wallahi, ne sinda taalibiize. Sohõ nga no a boro bamba. Ni ga dira ka naŋ yaadin, taalibiize si no. Wallahi. A se no kay koy Nizer, ay ne wallahi Nizer borey din ngey wo i te saayey. Da bora ga ba aljanna, sara nda no a ga du a. Amma ba kaŋ ay di boro jarey, ni ga di ga soobay taalibiizey gaaray ga wow ga hayo, i go ga ngey dorandi, i go ga te yaawo. Wallahi, to araŋ di wala, kala suuru. Boro yaŋ go taalibiizey din ceeci. I si ga du ey.